ketemu lagi sama Aileen. Sekarang Aileen mau menunjukkan squishy Aileen yang Aileen punya. Celing, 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 celing. Dan ini dia semua squishy teman-teman. Tidak terlalu banyak ya. Dan yang pertama kita buka adalah sip. Aridisip. Itu ini ya teman-teman. Dan ini dia. Ini yang paling aku suka. Ini namanya. Dan ini plastiknya. Kamu aja yang pegang. Terus belakangnya pakai bahasa apa ya gini nggak tahu. Terus ada do not eat. Terus ada tulisannya do not eat. Jadi tidak boleh dimakan seperti nanti bisa keracunan. Dan ini namanya ini. Nah teman-teman, ini dia squishyku. Sangat seru ya, terus buka bareng-bareng ya teman-teman. Nah ini dia teman-teman. Ini udah fake. Udah di fake. Gak tahu kenapa jadi cacat nih. Setnya ada di kamarku. Dan ini slow-nya. Gak slow ya teman-teman, atau slow dulu. Nanti ini sangat slow. Dah, pause dulu nanti. Jadi kalau teman-teman mau beli ini, bisa dibeli yang warna kayak gini, bisa dibeli warna lain juga. Gemes banget. Gemes ya teman-teman, tapi aku nggak mau jatuhin lagi, tadi dah agak kotor. Next, aku punya ini. Dan ini nggak terlalu slow ya. Dan ini sudah jebol. Jadi kita bawanya. aku punya dua. Bilang Aku punya dua ini, yang satu punya kakakku, yang satu punya aku, yang punya aku ya. Soalnya aku udah tendain punya aku yang dipotong lagi. Ya guys, mana Lin? Apa? Punyaku. Ambil dulu. Nah, tiga. Sini, ini yang punya kakakku, ini punya aku sama, tapi agak beda ya. Dibuka. Punya kakak aku masih utuh ininya, tapi udah bolong nih, ya ampun. Kok punya aku sininya udah dipotong, jadi ada bedanya. Jadi teman-teman, kita buka saja ya. Ini nggak tahu slow ya teman-teman. Oke, sama pembuatnya. Satu aja yang dibuka. Lihatkah teman-teman? Membuatnya. Ada bolongannya. Dan ini agak keras. Tapi aku suka jarum. Tapi nggak tahu suka aku, nggak seru. Dah, terus jangan ngomong terus dipencet. Dan ini dia teman-teman. Next, aku punya boleh. Ini dia, squishy Hello Kitty. Tapi aku nggak tahu ini merek siapa ya. Dulu ini ada gantung. Sanrio. Ini merek Sanrio kayaknya. San, ini merek Sanrio. Kemarin jadi tuh ada kayak gantungan kuncinya, tapi aku gak suka ada gantungan kuncinya, jadi aku buka jadi fake. Tapi ini gak terlalu slow ya teman-teman. Jangan ngomong terus dipencet. Slowannya apa tuh? Strawberry apa? Dan ini dia. Gemes. Hello Kitty Ban namanya. Ini namanya Hello Kitty Ban. Maksudnya Hello Kitty Ban tuh dia di pantai kecamatan
kacamata terus tiduran. Terus renang bukit ban. Strawberry ban. Bukan. Gak apa-apa. Bukan. Betulan kok namanya. Next. Kita akan tereng ting ting tering tiring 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 tiring. Dan ini lebih slow daripada yang tadi. Aku waktunya lempar engkau. Soalnya kamu pemarah. Enggak, bukannya pemarah. Padahal strawberry aku suka 10 detik, 5 detik. Ayo. Jadi ada ludah. Begini. Dan ini dia. Ya. Ada yang kentut. Dan ini dia yang kentut ini. Teman-teman, aku akan mengerjakannya. Iya teman-teman. Nah, Kak. Ini aku akan menyiksakannya. Teman-teman, aku Terus kamu bilang, Kak, jangan halangin terus gitu. halangin terus. Kelihatan deh. Kak, tutupin dulu ya. Kelihatan deh. Hui, kakak. Saya sudah memakannya. Ayo cepat. Ya, Lama nanti. fake. Dan ini nggak terlalu slow ya teman-teman. Ditunjukin. Mana Kak? Idolnya. Jadi itu sih gemes. Dadah. Sekarang satu lagi yang paling ini adalah next satu lagi. Papi aja. Dalam hatiku yang sangat supaya my puppet angel tapi suka fake banget. Defect. Pakai defect. Dan teman-teman ini bukan ninja hantu jadi hantu. Dan ini Papi Angel. Papi Angel di sini. Papi Angel yang di sini udah ada ya. Dan ini ada tulisannya, please do not put this in your mouth. Artinya, ini gak boleh dimasukkan amin. My gosh, gosh. Jadi, bang bang, bang bang, bang bang, bang bang. Dan ini teman-teman, ini dia. Ya. Lama ya teman-teman. Ini so mushy. Ini kenceng.
sudah agak defect. Iya benar teman-teman. Saya Pelan-pelan. Jadi ini nggak tahu siapa ini. Wah, kenapa kamu cakar? Mantap Hafid. Dik. Terus ini Ih, juga. Ini juga. gak kelihatan tahu. Ini juga. Kamu tuh. Ini juga. Ini juga. Ini juga. Dan semua. Mas, Dia ambil tau situ.